Peb mus saib nyuj na, tus nyuj no twb ib tug nyuj nrau zoo thiab zoo nkauj heev na tus nyuj na. Tam sim no tu nyob rau lub nroog Pas Dej Poob Qho na, lub zos Pas Dej Poob Qho, xeev Xias Khuam, Noom Hem na. Nyuj nrau zoo heev na, tus nyuj no tib cov nyuj zoo nkauj xwb. Yog hais tias muaj leej twg nyiam raug thiab xav tau coj mus pub los yog coj mus tu tso sib nraus ces tiv toj rau kuv tau na. Tus nyuj tus nqi pheej pheej yig xwb, tab tom peb yuav tau yeej tsis cim li na. Twg xav tau ces hu rau kuv, tus xov tooj yog 02052996885 na. Twg twg nyiam thiab ho xav tau coj pais yug ua noob ces hu rau kuv na. Tus nyuj no raws ua nyuj kwv tij xwb los yeej zoo, nyuj sib nraus los zoo na, nyuam qhuav muaj 3 xyoos li xwb na tus no na. Yog ib tug nyuj nraus paub kub heev na kwv tij sawv daws. Kuv coj nej los saib li no xwb, lwm thib muaj sij hawm kuv mam rov qab los thaij peb cov nyuj rau nej saib nawb.